Dewch ni ysgwrs fach, os fel ni'n gweud, yn ymuno gyda fi nawr, mae Llinos Owen yn dod o reiddiol o banditi dirgel Llanrwys, ac yn, wel, swydd ddiddorol, yn Peiriannydd strwythurol. Noswaith dda, Llinos. Helo, Geraint, sydd chi? Dwi'n dda iawn. Croeso i'r shifft hwyr. Nawr te. Diolch. Peiriannydd strwythurol. Mae'n swnio'n jobyn grand i ddechrau. Yndi, mae'n swydd reit gyffroes, dwi'n meddwl. Dwi wedi bod wrthi dipyn o flynyddoedd rwan, so di hen arfer efo'r swydd. Ac ar y funud yn gweithio ar y rheilffordd yn Manceinion. Reit. Cyn bod ni'n sôn am beth yn union, pam penderfynu fynd ar ôl? Oedd hwn rhywbeth o'ch chi eisiau neud, neu fe? Wel, ro'n i'n... Pan o'n i'n ysgol, dwi'n siŵr o'n i'n mwynhau y pynciau, mathemateg a Saesneg o felly. Yeah. Ond di'n meddwl mynd fewn i nyrsio neu fod yn doctor neu beth fel, dyna ni di meddwl. Ac rhyw funud ola newid meddwl fel o'n i'n trio dewis pra brifysgol. A meddwl, i fod yn onest, dwi yn mwynhau y pynciau. Ac meddwl wrach o well gyna i studio Peiriannydd. So nes i newid y meddwl munud ola. A symud i brifysgol wahanol i studio i fod yn Peiriannydd strwythurol a sifil. Reit. O dwi'n iawn i weid, dim gormod o ferched yn gwneud hyn, dyn ni'n meddwl, agos? Does yn llawer yn ni, ond mae'r niferoedd yn codi, ac yn flwyddyn yma, da ni wedi cael y nifer fwyaf o ferched yn ymuno o'r cwrs efo'r cwmni dwi'n gweithio fo, so mae o'n amser cyffroes iawn, dwi'n meddwl, wrach gweld chydig o shift yn y diwydiant. Mae hwnna'n beth da mewn ffordd, yndi, achos mae lot o diwydiannau, lot o swyddi debyg wedi bod yn dim ond swyddi dynion dros y blynydde, yndyn? Wel, ia, mae lot o dynion yn y diwydiant, ac mae'n jyst bach o newid rwan, a dwi'n gweld fan e fwy o angen diversity o fewn y tîm, a mae'n neud lot o wahaniaeth. Mae'n neud cael y balans ac clywed gen bobl efo storis gwahanol a cefndir gwahanol. A mae'n neud gwell tîm, really, ar brosiect fawr fel hon. Nawr te, ar ôl gyda coleg wedyn, beth ath y gwaith chi i Zela Newydd o felly nas? Wel, nes i'n ei chydig o fynyddoedd yn Prydain gynta. Trio adeiladu'r sgiliau ac gweithio ar yr hyder. Ac, ar ôl 5 mlynedd, o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod beth dwi'n neud wan, wrach eich neud hyn mewn glas gwahanol. So, off a fi, nes i dewis Zela Newydd. So, dwi'n gallu dewis yn lle pellach, ond mae'n rhaid debyg i adre, i fod yn onest. Ond bod y tywydd bach o well falle, yw e? Wel, yndi, dipyn gwell. Ac bod fel Peiriannydd sifil, da ni fel arfer allan trwy dydd yn y tywyd. So, oedd rhaid neis cael bod allan yn yr hael a rhan fwyaf blwyddyn. A gweithio ar beth yn Zela Newydd o'r un? O'n i'n gweithio efo'r transport agency Zela Newydd, so mae Auckland yn gweld ei hun yn llawn traffic, pawb efo car, pawb yn trio mynd o gwmpas efo car. So, oedden ni'n trio adeiladu gwahanol system i fynd rownd yr dinas o Auckland, so adeiladu bus route newydd a bypass, viaducts a felly, i trio symud y pobl i ffwrdd o ddrifo mewn car, a trio cael nhw symud ar y bus, ond hefyd roedd y viaducts yn barod i allu newid i light rail, os nhw angen newid i'r trenau yn bellach ymlaen. Lot o waith cynllunio fan hyn, ond os mae un peth yn penderfynu newid rhywbeth arall a trwy'r amser mae'n gadwyn o bethau newid siwr fod os? Oes, mae lot o waith planio mynd fewn i'r prosiect mawr yma. Ac da ni fel contractor lle, fel da ni'n do fewn, mae'n barod amser i adeiladu fo. Ac wedyn mae fyny ni i benderfynu sut da ni am adeiladu fo. Oedd y pris cywir ac wrth gwrs yn saff, ynddo? Ie.
Diddorol dros ben, achos i ni'n gweld y gweithfeydd. Mae'n wastad yn meddwl byddai'n gweld y gweithfeydd mowr. Mae rhyw ffyrdd newydd yn cael ei codi, neu pontydd newydd yn cael ei codi, a meddwl, faint o waith sydd yn mynd mewn. A siwt mae pob boi bach a'i digger, a'i machine, a'i beth bynnag beiriant, yn gwybod beth i wneud, yn dyfe? A chi, bydd e'n trefnu na i gyd, fe? Wel, ie, dyna'n union ydyn swydd i, fel peiriannwr. Dwi ddim ar ochr y dylunio, dwi ar ochr y prosiect ei hun. So, os dwi'n gwneud yn swydd i'n iawn, fydd bob un person yn gwybod yn union be i wneud, ac bod ni'n wneud o'n gywir, ac yn adeiladu bob peth yn y lle cywir. Ie, mae'n dipyn o beth, fi'n bwysig. Chi'n dechrau ond mae'n strwythyr iddo fe gyd yn ei meddwl? Oes, mae'n a lot o beth i feddwl am. A mae lot o bobl o fewn prosiect hefyd, ac ond mae'n gymaint o fynyddoedd yn mynd fewn i'r cynllunio cyn mae'n amser i ni ddechrau adeiladu, ynddo? Ie, wrth gwrs. A ar un o bryd nawr, ti'n gweud bod ti'n gweithio ar bonti'r rheilffyrdd, ie, lan yma'n Ceinion? Wel, ie, so dwi wedi symud adre yn ôl i Prydain, ac di penderfynu mynd i weithio ar y rheilffordd. So, mae'n andros o lot o bres ar y funud yn dod fewn i trio helpu pobl ddefnyddio'r trenau fwy. So, y prosiect dwi'n gweithio ar ydy adnewyddu neu uwchraddio y rheilffordd rhwng Manceinion i Leeds. So, da ni'n trio cael mwy o drenau bob awr a fod y trenau mynd yn gyflymach. Mae hyn yn dipyn o challenge, fi'n siŵr, achos dyn nhw'n mis a cael yr rheilffordd chwaith yna gyn. Wel, ie, yn union. Da ni'n neud lot o waith yn ganol nos. So, mae'n tua 6 awr bob nos Sadwrn, dos yr un tren yn symud. So, mae'n tua 200 ond ni'n mynd ar yr rheilffordd bob nos Sadwrn. A neud gymaint o waith a da ni'n gallu yn y 6 awr. A wedyn weithiau, da ni'n gorau cael yr rheilffordd am wrach penwythnos. A dyna pryd da ni'n tynnu'r bontydd lawr a rhoi'r newydd yn ei lle o fewn penwythnos. Waw. Anygol. A unwaith to, mae'n tipyn o drefen, da ni'n meddwl, mae'n amlwg bod ti'n mwynhau'r swydd yma? Wel, ynddo, mae o'n lot o waith, a mae o'n ffantastig i fo'n gweithio efo tîm, ac mae'n falchder yn dod unwaith fod y prosiect i gorffen, gallu sefyll yn ôl, ac ar edrych ar rhywbeth dwi wedi weithio ar efo criw o bobl yn ac gobeithio fod y trenau mynd drosto fo'n iawn a bod ni'n gallu symud ymlaen i'r bont nesaf a fod pawb yn saff hefyd yn. Felly, pan ti'n mynd ar dren neu ti'n gyrru yn rhywle a ti'n mynd, fi adeiladodd hwnna. Wel, ie, dyna dwi'n trio beidio deud gormod. Dwi wedi clywed gormod o storis o bobl yn deud, o hwn, cael stopio sôn fod nhw wedi adeiladu hwn. So dwi'n trio beidio deud gormod. Wel, fi siwr. Wel, da iawn, Llinos. A wedyn, adrew i fod nawr am spel, neu meddwl mynd nôl i Zela Newydd to, falle? Wel, da ni'n meddwl ar y tata rwan. Da ni wedi cael fi am hartnar sydd wedi cael amser da iawn yn Zela Newydd, ond mae o'n reit bell o adre, a dwi'n meddwl fi'n methu'r teulu a ffrindiau. A hefyd, methu, mae'n hiwmor mewn pobl Prydeinig, a ni'n fethu, dwi'n meddwl. So mae'n eich bod adre. Siŵr bod e. A mae'n ben blwydd wedi bod, neu i ddod? Mae'n ben blwydd go arbennig i ddod? Pen blwydd arbennig pan wythnos cyn dwytha. So nes i cael troi'n 30. Wel, pen blwydd apus oedd i wrtho ni gyd yn hefyd. Diolch fawr iawn. A pam ti ddim yn gweithio yn galed ac yn ganol nos, beth ti'n hoffi wneud i ymlacio? Wel, dwi'n mwynhau creffdau ac trio neud gymaint o bethau efo creffdau efo dwylo, felly dwi'n mwynhau peintio. Ond dwi'n mwynhau gwylio rygbi hefyd a dilyn y rygbi ar y teledydd o fwyaf, os dwi'n methu mynd i'r stadiwm. Yn union, fel ni gyd, fi credu, ie. Da iawn, ti beth. Ond ni'n meddwl falle bod ti'n mynd i weid, ti ddim yn aredig fel dy dad, te, achos wedi cael sawl sgwrs gyda Llinos Owen pan di ti di'r dy dad, achos oedd e'n dal yn aredig, gwed? Mae o'n, wel, mae Sian eich dad reis, mae fi'n anghywir yma, mae'n ei fwy o ddysgu wan, dwi'n meddwl, ac yn beirniadu. Pasio'i sgiliau ymlaen i eraill.
Wel, mae wedi cael sawl sgwrs dros y blynydde y beth am gystadlu a plygu gwrychoedd a bethau wahanol fan hyn a fan draw. Ond cofio fi eto fe. Ond, Llinos, diolch am uno gyda ni heno y beth, a falle bym ddau mynd ar dren, ddau meddwl nawr pan ddau mynd dros bont i'w. So beth o Llinos adeiladodd hon? Diolch yn fawr iawn, ie. Feddwl amdana i. Na fe. Llinos, diolch am uno dyn ni oes sôn am dy swydd ddiddorol. Diolch Geraint, mas o fe. Bob oel. Na ni, Llinos Owen, fyna'n sôn am ei swydd hi, difyr ynde. Fi wastad yn meddwl, chi'n meddwl na, chwa, maen nhw'n adeiladu'r ffordd awr yn awr i bod gan arfon yn dyn nhw, ffordd osgoi gan arfon. A trwy eithaf i fyny, o'n i'n meddwl, sut yn y byd mae pawb yn gwybod be maen nhw fod i wneud, chwa, ynddo fe? Achos mae'n filltiroedd a ganodd o bobl yn gweithio ar un peth ar y traffoedd mawr yma, chwa, dan pobl fel Llinos sydd yn ei siŵr bod nhw yn gwybod be maen nhw'n wneud.